Assalamualaikum. Saya akan membuat obat batuk. Bahan-bahan yang harus disiapkan adalah 1 jeruk nipis, pisau untuk memotong, 2 alat perasan jeruk, 3 madu, 4 gelas dan sendok. Cara membuatnya yaitu pertama potong 1 buah jeruk menjadi 2. Setelah itu potongan jeruk diperas. Airnya setelah itu air perasan dituang ke dalam gelas. Hati-hati bijinya jangan sampai masuk gelas. Siapkan madu dan ambil secukupnya, boleh 1 atau 2 sendok. Kemudian aduk sampai rata. Siapkan air hangat dan tuang ke dalam gelas. Aduk sampai rata dan minuman jeruk dan madu siap diminum. Terima kasih.